Sverrir, tap hérna í Hafnarfirði í dag. Hvernig eru svona fyrstu tilfinningarna að stuttu þetta leik? Það var bara fyrri hálfleikurinn var slakur hjá okkur og hérna og við vissum það ef við myndum ekki koma mikið grimmari í seinni hálfleikinn þá værum við ekkert að fara að gera hérna og því miður þá komu að einhverju smá kraft í fyrstu mínúturnar í seinni hálfleik og hérna en vorum samt ekki að ná að stoppa nóg og sóknum okkar var styrir líka allan leikinn og þannig að bara þessi frammistaða dugar ekki til að uppskera neitt á móti svona góðu liði eins og Haukum. Svo segir seinni hálfleikurinn þetta var náttúrulega leikur þó að erum staðan ekki verið frábær fyrri hálfleik. Svo kemur 28-15 þriðji leikur. Þetta ekki bara svolítið þar sem að þessi leikur tapast? Jú, þú veist, svona þá fer þetta í endanlega skilu, þá voru þetta orðið helvíti djúp hola sem við þurfum að reyna að koma okkur upp úr og hérna en bara það voru allt og margir af mínu leikmönnum bara sem voru bara hreinlega ekki með, voru algjörir farþegar í sókn og svo hérna og bara ómikið samskiptaleysi og já, við sýndum bara margar okkur vestu liðum í kvöld má segja en ég veit alveg hvað býr í liðinu og við þurfum bara hérna við þurfum að laga sem fór úskeiðis núna og koma okkur strax á sporið aftur. Þetta intensity og svona einhvern veginn kom að segja smá brjálaði ykkur, virðist ekki vera til staðar allavega í þessum leik? Nein, það er alveg satt hjá þér, það var einhvern veginn hérna, ég veit ekki hvað máli er að við erum búin að vera í langri pásu og ég held að væri hungrið, væri það mikið að komast í að spila aftur, að hérna að það er ekkert mála liður í gírað, en hérna en það einhvern veginn var ekki og hérna en það er ekki þannig, ég veit alveg að stelpurnar komið hérna og ætluðu sér að leggja sig fram og svona, en það er stundum bara sem að hlutinni gangi ekki upp og þetta var einn af þeim dögum og á móti hrikalega sterku liði eins og Haukum, þá getum við ekki spila svona og búist við að við fáum eitthvað til. Eftir langa pásu eru nú tveir leikir á stuttum tíma, Njarðvík á laugardaginn, hvernig líst þér það? Bara mjög vel, það er hérna, við náttúrulega spilum við síðast við hérna, bikarúrslita leikinn og hérna, það var hörku leikur og veist, það verður bara átt áfram á síðustu sekundur og hérna en við þurfum að sýna miklu betri frammistöðu ef við ætlum að vinna þær á laugardaginn. Takk fyrir.